Iwui amingna Chuinganing Rungsung hoiye. I hi Sinakeithei khuwui youth secretary akha sāda pamda khaleine. Ram hili aruirui shokda khalei situation hina maram sālaga ramwui volunteers leiye, kha himang hina mayangsangrarthu, mangakrarthu kida Tangkhul ngaleili leida khaleiya khaung kachungkhawui eina volunteers, ram ngalei hi, Tangkhul ngalei hi kankhui phalungra da chikatmi kahai volunteers kachungkha ram hili rāpamda leiye. Ningshi kachangkhatte, athum rākazang manga eina iram hi khararnao kachungkha leiye, naoshinaola kachungkha leida leiye. Athum rākazang manga eina Sinakeithei youth bingna ngasolaga ram hi ngayā, ngathor, ngashun, ngakpamda leida khaleine. Athum maleisāsi chiakha iram mangnava hithāda mangakrarmara kaji hi hāngsangngai. Tangkhul khanuithot akha sāda ithum kaikhanava ngalei hili, ishi Tangkhul ngalei hili khikhala makashokwui mong eina, thāda kazaowui ningkhān, kazaowui sākhangai, mangkhangai, saikhangai, ringkaphā phāzatda khalei kachungkha leida lei. Kaikhanava ram hili, Tangkhul hili, Sinakeithei chotda lei jithei, kala Litan chotda lei jithei, Tangkhul eina napko, khon kazār maringphā khangarok, raikhon raikhak hi shokda lei kaji theithei sālala, thāda mathei kharek mi khangapeo sāreklaga, ringphā zatda khalei, enjoy sāzatda khalei hi theilaga, ningli wukkakhanang, maringkaphā kachungkha rāzange. Chieina Tangkhulnaone, Naganaone da leida khaleiya khanuithotbing, ithum malung pingmeise, ning khokkha sāse, arui volunteers na ithum manglā chikatlaga, Varewui kathi kharing Varewui pāngli leiya, ithum yurwui vang, kala ngalei hiwui vang, ithumwui Tangkhul ngalei hiwui vang, Naga ngalei hiwui vang da chikatlaga zatda khalei hili khikhala matheimila, thāda shimli ningtakhok eina pamda khaleiya khanuithotbingli hithāda hāngngai kajiya, ithum ning khokkha sāse, ithum akha sāda, ithumwui ngalei hi ngakkhuilākse kaji hila hāngsangngaiye. Nathumna chāngnarem eina pamtheiakha malung pinglāk eina zatda khalei ithumlila ning suita khangasak, thāda ningli ithumna khi sākhuilākra khala kajiwui ningla rāzang khangasak kaji hila leiye. Chieina ithum ning khokkha sāluise, ithum khokkha sāda nganingkāda ngalei hi kankhuilākse kaji hi khanuithotbingli hāngsangngaiye. Kathānabingli jiakha thāda longwui kathānabing, yurwui kathānabing, kala ramwui kathānabing, saikora hina thāda communication gap khaleiwui mong eina, akha hili shokhailala akhana matheirangsā, akha arali shokhaisālala akhana masārangsā, call sākha o chithāla da, thāda communication gap khalei hi kachungkha theiye. Chi masāngasakngaimane, arui atam pung hitharanva yur jat akhawui, yur jat khani hiwui rai sāthuihaokida, ithum ning khokkha sāda, yurwui kathānabing, longwui kathānabing, kala ramwui kathānabingna khi sāngayi khala, paperwork mang einala maningla, kha otsak eina ngasanran, vāsamphangran, kala matuiran chiliya, tacham tarak, tachak tarak eina vāsamphangkhuida, kala matuishokta, paperwork einala kachungkha shoklaga, khamashunga chili, ngalei hi ithum ngakkhuingarumlākse, kala thakmeida, arui hili shokhaikha katongkhali pao ngayaolaga, khamashunga chili ithum thakmeida pao ngayaokhuilaga, khamashunga chili Varewui mingxingda ithum nganingngarumsa kaji hi saklāk eina hāngsang khangaine. Ningshilāk haire.